Genderang perang terhadap penggunaan kantong plastik kembali ditabuhkan jajaran Pemko Banjarmasin bersama ribuan warga Kota Seribu Sungai. Wali Kota Banjarmasin menggelorakan gerakan melawan ratik plastik dengan cara membagikan 1.250 botol minum atau tumbler. Genderang perang terhadap penggunaan kantong plastik kembali ditabuhkan jajaran Pemko Banjarmasin. Bersama ribuan warga Kota Seribu Sungai, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina menggelorakan gerakan melawan ratik plastik dengan cara membagikan 1.250 botol minum atau tumbler di siring Menara Pandang baisukan Minggu 3 Februari 2019. Pembagian botol banyu minum itu dimaksudkan agar warga bisa mengurangi pemakaian banyu minum siap saji berkemasan plastik. Antusias warga terlihat dari banyaknya nang datang, kemudian menukarkan botol plastik bekas banyu kemasan nang mereka bawa dengan sebuah tumbler. Saking banyaknya warga nang datang dalam kegiatan nang jua dihadiri Forkopimda Banjarmasin wan seluruh kepala SKPD lingkup Pemko Banjarmasin, membuat panitia pelaksana kegiatan pun sempat kewalahan melayani warga nang ingin mendapatkan tumbler tersebut. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wetakoni Prima TV memadahakan, di awal tahun 2019, pemerintah kota ingin melakukan sebuah gerakan bersama-sama untuk mengurangi ratik plastik dengan menggunakan botol minum tumbler pengganti banyu kemasan. Kegiatan sosialisasi wan pembagian tumbler kepada warga dengan cara menukarkan 10 botol bekas minuman kemasan 60 ml dengan sebuah tumbler diakui Ibnu Sina pertama kalinya dilaksanakan di Banjarmasin. Kegiatan ini sengaja dilakukan sebagai bentuk kreativitas wan inovasi nang telah dilakukan Pemko Banjarmasin untuk lebih mensosialisasikan Perwali Nomor 18 Tahun 2016 kepada warga. Politisi PKS ini pun terharu dengan apresiasi seluruh lapisan warga wan panitia nang telah mensukseskan kegiatan rangkaian dari Hari Peduli Ratik. Menurut Ibnu Sina, botol bekas banyu kemasan nang ditukarkan dengan sebuah tumbler itu akan dimasukkan ke Bank Ratik Banjarmasin nang sudah berjumlah sekitar 247 unit tersebar di 52 kelurahan, nang terdiri dari 20 unit Bank Ratik Ganal wan seunit Bank Ratik Induk. Bersama-sama dengan kota-kota lain. Ya. Di tahun 2018 ada beberapa kota sudah menerapkan ini, tetapi spirit ini kan terus digaungkan. Sebagaimana larangan terhadap penggunaan kantong plastik, memang pionirnya Banjarmasin, tapi sekarang sudah diikuti lima, enam, bahkan tujuh kota di Indonesia, bahkan hampir merata di seluruh kota di Indonesia. Nah, sekarang kita juga mengambil sesuatu yang baik dari orang lain, di antaranya adalah mengurangi sampah plastik dengan menggunakan botol minum sendiri. Di tahun 2019 ini, gebrakan lain yang diambil Pemko Banjarmasin agar gaung pelarangan penggunaan kantong plastik tetap eksis adalah dengan cara menerapkan Perwali Nomor 18 Tahun 2016 di pasar tradisional. Bahkan wahini sudah ada dua unit pasar nang menerapkan pelarangan tersebut, yaitu Pasar Pandu Banjarmasin Timur wan Pasar Teluk Dalam Banjarmasin Tengah.